On va entamer dans cette vidéo la série 3. La question 4. J'ai décidé d'entamer toute la série. Donc, on a fait les notions, la vergence, beaucoup de bagages dans cette partie. Ici, on a les dioptres dans cette partie des dioptres. C'est bon. Donc, dans l'exercice 1, on a le dioptre suivant séparé en deux milieux, N1 égale 1, N2 est égal à 1,5. كيطلبوا منا باش نحسبوا la vergence. Le dioptre sphérique est-il convergent ou divergent? Donc la vergence, il est quand positif غادي نقولوا convergent ou il est quand négatif غادي نقولوا divergent. Donc c'est la vergence qui définit est-ce que le dioptre il est convergent ou bien divergent. Il ne définit pas la concavité. Mais qui قلناش واش concave ولا convexe. قلنا واش convergent ou la divergent. C'est bon. Donc غادي نتكلموا على des notions. Donc solution. Exercice 1. Solution. Donc N1 N1 égale 1. N1 égale à 1. N2 égale à 1,5. هو من رسموا لنا لو ديوبتر رسموه هكذا ما عطاوناش حتى شي فكرة عليه. يقد يكون هكذا كونفكس ويقد يكون كونكاف. يعني كاين جوج احتمالات، اما يكون لو سونتر هنا او لا يكون لو سونتر هنا، ولكن حنا ما عارفينش واش هذا ولا هذا. دونك عطاونا 15 سنتيمتر من هنا لهنا، ا بي 15 centimètres, c'est-à-dire moins 15 parce que voilà notre sens positif. C'est bon. Ou à droite, on a l'image à 45 centimètres. D'ailleurs, 45 centimètres. L'image à un acte A', B'. L'objet, il est objet réel qui va donner une image réelle. Donc toujours comme le dioptre. هنايا كيكون l'objet réel وهنا كتكون l'image réelle وهنا كتكون l'image virtuelle وهنا كيكون l'objet virtuel. C'est bon. لان ملي كتكون في الزجاجه، انا راني داير واحد الزجاجه وانت راك مور الزجاجه راك كتشوفني، يعني كتشوف ليماج ديالي. دونك ليماج ديالي في لا ريتين ديالك الي غيال وانا جو شوي ان اوبجي غيال. بصح الا كنت انا حداك تما بالنسبه لو سونس حنا بوزيتيف غادي نكون ان اوبجي فيرتويال. الا كنت معاك تما وانت الا كنت هنا عاوتاني غادي تكون ان ايماج فيرتويال. سي بون. دونك داكشي غير نسبي، حنا غير كنختاروا لو سونس بوزيتيف على حساب داك لو سونس بوزيتيف باش نقولوا واش غيال ولا فيرتويال. سي بون. دونك حنا توجور كنختاروا لو سونس بوزيتيف هو لو سونس دي اكس. ملي كنديروا لاكس اكس يغريك لو سونس دي اكس. سي بون. دونك لا فيرجونس، شنو هي لا فيرجونس؟ premièrement calculer la vergence. شنو هي la vergence? La vergence هي pour un dioptre sphérique. La vergence هي N2 ان هنا A, un objet A, une image A', un dioptre sphérique de sommet S et de centre C. هنا عندنا N1 وهنا عندنا N2. كتقول لك لا فورمule ولا لا فيرجونس كتقول لك N2 sur SA'. N2 هي في الحقيقة هي لا فورمule de conjugaison. N2 sur SA' moins N1 sur SA هي N2 moins N1 sur SC هي N2 sur SF'.
هي moins N1 sur SF. N2 في l'indice هنا N2 c'est في l'indice, c'est bon. N2 هنا N1, c'est bon. Donc نجيو نحسبو لافيرجونس ديالنا. هنايا لو ريون دو كوربي معندناش، سي بون. دونك غادي نكتفيو بهادي N2 sur SA prime moins N1 sur SA. دونك هادي كنقولو لها VA prime. لافيرجونس هي VA prime moins VA هي لافيرجونس دو A moins لافيرجونس دو A prime moins لافيرجونس دو A. هادي لافيرجونس دو A prime هي N2. هذه هي N2 sur SA prime وهذه N1 sur SA, c'est bon. Donc هنا ملي غادي نحسبوا لافيرجونس، ها هي لافيرجونس، غادي نديرو ابليكاسيون نيميريك. لافيرجونس ديالنا هي N2 قلنا هي سي 1,5. SA prime هي 45 سنتيمتر moins 1 N1 sur SA. SA هي moins 15. Il faut se méfier. واخا دالكم تما في الشيما 15 هي في الحقيقة راه moins 15 لأنه لو سونس نيجاتيف. هو هنا داها لكم 15، سي ان بياج هذا. هنا في الحقيقة moins 15، سي بون. دونك qui est égal 1,5 هي 3 demi fois 45 moins avec moins c'est plus 1 sur 15, c'est bon. Donc la divergence ديالنا هي donc 3 sur 2, 45 هي 15 fois 3. 3 fois 5, 15, 3 fois 1 c'est 4, plus 1 sur 15. Donc 3 مع 3 تولي 1 sur 30 plus 1 sur 15 qui est égal à 1 sur 30 plus, on a multiplié par 2, 2 fois 1 sur 2 fois 15. Donc la divergence ديالنا هي 1 sur 30 plus 2 sur 30 qui est égal à 3 sur 30 qui est égal à 1 sur 10. ولكن هنايا هادي راه 11 سنتيمتر لتحت وهادي 11 سنتيمتر لتحت، يعني 11 سنتيمتر الفوق تولي 11 سنتيمتر موان 1. ولكن حنا لافيرجونس خصنا نحسبوها اون ديوبتري، يعني اون متر موان 1. دونك تولي لنا 1 سور 10. هذاك الشيء اللي تلقاوه اون سنتيمتر موان 1 بلا ما تصدعوا راسكم فو مولتيبليي بار 100 بتغماض العينين اي افيغل ديوبتري. دونك لافيرجونس ديالنا هي 100 سور 10 هي 10 dioptrie. C'est bon. Donc, la question déjà qui est demandée, on a le rayon de courbure. Deuxièmement, calcul du rayon de courbure. Le rayon de courbure, سهلة مهلة. هاي في الأول كتبنا N2 sur SA prime. La formule de conjugaison, moins N1 sur SA est égal à N2 moins N1 sur SC. Donc, هذه inconnue, هادو N2 moins N1 connu, و la divergence connue. عطاتنا 10 dioptrie. ولكن حنا لو ريون دو كوربور خصنا نخرجوه بالسنتيمتر. إلا درناه بالديوبتري غادي يخرج لنا اون متر ونوليو نحولوه له. اللهم il vaut mieux نستعملو هادي 1 sur 10 كي تقال 1 sur 10 باش نلقاو اون سنتيمتر، لان هادي راها اون سنتيمتر لتحت. فهم؟ سي بون. اي باش بور مين باش شويه تنقصوا عليكم شويه الباكاج، ما تبقاوش تحولوها للمتر عاوتاني ترجعها للسنتيمتر. هذيك بقوه التحويل تقدر تغلط. دونك تخليها اون سنتيمتر موان 1 باش تخرج لك اس سي اون سنتيمتر. هنا راها اون سنتيمتر لتحت وهنا اون سنتيمتر. سي بون. دونك هنا دونك تولي لنا ابليكاسيون نيميريك. دونك N2 moins N1 هي 3 demi يعني 1,5 3 demi moins 1 sur SC
est égal à 1 sur 10. C'est bon. Qui est égal implique 3 demi moins 1, il y a 3 demi moins 3 sur moins 2 sur 2, 3 moins 2, il y a 1 demi, donc tu as 1 demi, 1 demi sur SC est égal à 1 sur 10. Donc 2 SC est égal à 10, implique SC est égal à 5 cm. هاي خرجت لنا نيشان 5 سم. سي بون. لو كان حسبناها بديوبتري ها هي كون حسبناها بديوبتري تولي لنا هنا تولي 1 sur 2 SC 1 sur 2 SC est égal à 10 يعني en mètre moins 1. Cela implique que SC est égal à 1. Donc 1 sur 2 SC, 1 sur 2 SC est égal à 10. Donc SC est égal à 1 sur 20, qui est égal à 1 demi fois 10 moins 1. Donc SC est égal à 0,05 متر اللي هي 5 سنتيمتر. واش حتى هنايا بنادم يقدر هنا يغلط هنايا، اللهم يحسبها ديريكتومون اون سنتيمتر. سي بون. Dans la troisième question, calculer le rayon de courbure. Ce dioptre est-il convexe ou concave? Donc SC est égal à 5 cm. Donc S هي S ديالنا و C هي 5 1 2 3 4 5 بوزيتيف. نجيو هكذا لو ديوبتر ديالنا كي غادي يكون مغلق من هاد الجهه. دونك dioptre convexe car SC est positif. C'est bon. Donc c'est convexe ou concave, justifiez votre réponse. Troisième question. Sachant que AB, A'B', A'B' est égal à moins 3 cm, calculez la dimension de l'objet AB correspondant. Donc on va chercher la dimension de AB. C'est bon. Donc on a oublié le grandissement gamma est égal à N1 sur N2 SA' sur SA qui est égal à A'B' sur AB. Donc حنا فتحنا على AB، حنا موالفين قلنا نفتحوا على لا ديمونسيون دو A'B'، دابا العكس قالوا نفتحوا على لا ديمونسيون دو AB. دونك نرومبلاسيو هنا، ننصحكم ترومبلاسيو عاد تفتشوا على لانكوني هو AB. سي بون. دونك N1 قلنا هي N1 شحال؟ واحد ملاحظة أخرى هنا SC، هنا لو سونتر C se trouve N1 هنا N2. دونك عندنا لافيرجونس بوزيتيف، دونك N2 خص تكون هنا 1,5 هنا 1 parce que C se trouve dans le milieu le plus réfringent. Donc c'est un dioptre convergent. Donc خصنا ديما نديرو ديك النتيجة اللي لقيناها نقارنوها مع لي ريزولطا اللي لقينا، خص ما يكونوش متناقضين. ها هي N2 لقيناها C لقيناها في N2 الكبيرة. دونك سي ان ديوبتر كونفيرجون. علاش؟ ها هي لافيرجونس الي بوزيتيف، في بوزيتيف امبليك. هنا ما جاوبناش على السؤال. سي ان ديوبتر، ها هي لا كيستيون الاولى، لو ديوبتر سفيريك كونفيرجون ديفيرجون. سي ان ديوبتر كونفيرجون، ديوبتر كونفيرجون. ومن يكون لو ديوبتر كونفيرجون، هذا سي ان رابيل. ديوبتر كونفيرجون هنايا رابيل، ديوبتر كونفيرجون يعني لافيرجونس بوزيتيف كنقولوا لها لا كونفيرجونس. اس اف بريم بوزيتيف و اس اف نيجاتيف كنقولوا لي فوايي سون ريال، فوايي ريال. سي بون. ملي يكون لو ديوبتر ديالنا كونفيرجون. دونك هنا غادي نريفونو ا نو موطون. غاما est égal à N1 هي 1 sur 1,5 هي 3 demi. SA' c'est 45 sur SA هي moins 15.
Donc, 3 demi تقلب تولي 2 tiers. 45 هي 15 fois 3 sur avec 15 مع 15 3 moins 3. Donc gamma est égal moins 2. وكنشوفوها تما في الشيما ديالنا. غاما ايكال موان 2 عندنا ليماج مقلوبه ومضروبه في زوج. ها هي كبيره، ها هي ا بريم بي بريم مقلوبه، لان غاما ها هي ا بريم بي بريم مقلوبه وكبيره على ا بي تقريبا دو فوا. سي بون. دونك هادشي ساهل، غير نتوما مانيش عارف كون كنتو تكونوا اجور معايا كون تنيتو لوبتيك وراكو تبريباريو الحوايج الاخرين، ولكن مالوغوزمون. دونك ا بي A prime B prime sur AB est égal à moins 2. Donc A prime B prime sur moins 2 est égal à AB. واش قالوا لنا A prime B prime égale moins 3. Donc AB est égal à A prime B prime sur moins 2 est égal à moins 3 sur 2 qui est égal à moins 1,5 cm. C'est bon. Donc AB هي النص نتاع A prime B prime. Quatrième question كيقول لك pour quelle position de l'objet et de son image à travers ce diode sphérique on a un grandissement transversal gamma est égal à moins 5. Donc gamma est égal à moins 5 qui est égal à N1 sur N2 SA prime sur SA. Donc هنايا غادي نفتشو على la position de l'objet ou l'image ديالو. يعني غادي نفتشو على SA prime وعلى SA بزوجهم. هنا عندنا deux inconnus une équation والإكواسيون الزوجة هي تاع لو فورمول دو كونجيغيزون N2 sur SA prime moins N1 sur SA est égal à N2 moins N1 sur SC. SC déjà عندنا 5 cm. خليني عاقل، هنا SC égale 5 cm. في لا كوريكسيون غلط لكم، ها دايرلكم غاما AB égale 1,5 cm راه غلط. Donc il faut se méfier. C'est bon. Donc هنا عندنا SA prime inconnu, SA inconnu, SA prime inconnu, SA inconnu. Donc on a deux équations à deux inconnus. ما عندناش مشكل، غادي نبديو بهادي نسهلوها. Il faut jamais remplacer avec les expressions. حاولوا il faut المينيموم، يعني شحال ما قديتو يعني تسهلوا تختازلوا هذوك لي كالكول في لا غولاسيون الاولى عاد انجكتوها في لا غولاسيون الزوجه. دونك il faut toujours remplacer. N1 هي 1 N2 هي 3 demi SA prime قلنا inconnu SA inconnu est égal à moins 5. Cela implique que SA prime sur SA est égal à 3 demi fois moins 5. Donc SA prime est égal à SA 3 fois 5, 15. 15 sur 2 c'est 7,5. Donc fois moins 7,5. Donc SA prime est égal à moins 7,5 SA. يعني هي moins 15 demi SA. C'est bon. ها هي غادي نسميوها العلاقة واحد. العلاقة واحد هذه SA prime. غادي نمشيو دابا la relation de conjugaison, formule de conjugaison. N2 sur SA prime, il y a 1,5 sur SA prime, moins N1 sur SA, moins 1 sur SA est égal à N2 moins N1. N2 moins N1, il y a 1,5 moins 1, il y a 0,5 sur 5. C'est bon. Donc 1,5, il y a 3 demi sur SA prime, moins 1 sur SA est égal à 0,5 sur 5 هي 0,1. يعني هي 1 sur 10. لأن هذه هي 5 fois 10 moins 1 sur 5 تمشي 5 moins 5 تولي 10 moins 1 اللي هي 1 sur 10. سي بون. دونك هي SA prime غادي نخرجوها 1 sur SA prime fois 3 demi moins 1. دونك هي SA prime لا باردون حتى نرومبلاسيو SA prime. هي une erreur fatale. SA prime شنو هي؟
SA prime هي or SA prime est égal moins 7,5 SA يعني moins 15 demi SA, c'est bon? On le remplace. Cela implique que 3 sur 2 fois SA prime est moins 15 demi fois SA moins 1 sur SA est égal à 1 sur 10. C'est bon? Cela implique que on a 3 sur 15 tout l'ina 3 sur 15 il y a tout l'ina 1 sur moins 5 SA moins 1 sur SA est égal à 1 sur 10. Donc هنايا SA هي بانت لنا 1 sur SA ونزيدو نخرجو لو سين موان باش ما يديرناش المشاكل. قلنا هنا 1 sur 5 plus 1 تقال 1 sur 10. ها هي ولات ساهلة. Donc moins 1 sur SA fois 1 cinquième plus 1 هي 5 cinquième 6 cinquième est égal à 1 sur 10. On multiplie par 5 sixième منا ومنا قلنا moins 1 sur SA fois 6 cinquième fois 5 sixième est égal à 1 sur 10 fois 5 sixième. Multiplie بهذه 5 sixième باش نسامبليفي هذه مع هذه وهذه مع هذه. قلنا moins 1 sur SA est égal 5 sur 10 c'est 1 demi donc 1 sur 12e. C'est bon? Donc implique SA est égal à moins 12 cm. هي ما احتاجت لا كالكولاتريس ولا هم يحزنون. يمكن تكون حسبتوها نتوما بالكالكولاتريس اما تغلطوا ولا نسبقكم. هي SA égale moins 12 cm. Or on sait que SA prime il y a moins 7,5 SA qui est égal à moins 15